sangat penting. Jika kita ingin kebahagiaan di dunia, kita harus memiliki ilmu. Jika kita ingin kebahagiaan di akhirat, kita harus memiliki ilmu. Tanpa ilmu kita tidak tahu yang mana perintah Allah dan yang mana larangannya. Sebaik-baiknya ilmu yang bisa menjadi hati kita bersih dan berakhlak yang baik. Jika hati kita bersih, semua ilmu yang kita miliki akan bermanfaat bagi kita sendiri dan bagi saudara-saudara.